Sekarang, saya lanjutkan kembali menggali sejarah adat Luak Nan Tigo dari Kato Pusako. Bab kelima, pakaian Datuak dijadikan sebuah adat, yaitu karih pusako adat. Sebuah senjata terbuat dari besi yang ditempa, berkelok-kelok, bengkoknyo tangah tigo patah, tajamnyo alang bukan kapalang, dinamakan karih pusako adat Datuak. Kemudian dibuatlah kato pusako adatnya. Sanjato karih pusako adek, kabasaran para datuak, pegangan datuak dalam koto, turunan tamurun dari dahulu. Sisipnyo tanaman tabu, lataknyo condong ka kido, dikesong mangko dicabuik. Gambanyo tumpuan puntiang, tunangannyo ulu kayu komat, bengkoknyo tangah tigo patah, luruih makanan bonang, bantuak dimakan siku-siku. Bamato baliak batimbo, tajamnyo bukan alang kapalang, tajamnyo pantang malukoi, mamutuih abuak diambuikan. Ipuahnyo turun dari langik, bisonyo pantang katawaran, jojak ditikam mati juo. Ka palawan dayo urang aluih, ka palunak musuah di badan. Patah lidah bakeh kolu, patah korih bakeh mati. Gunanya korih pusako adat. Di lahia panjago badan diri, di batin panjago adek jo pusako. Kemudian korih pusako adat dijadikan sebuah adat di Luak Nan Tigo sebagai perlengkapan pakaian datuak. Itulah korih pusako adat. Nanti akan dilanjutkan kembali dengan tungkek pusako adek bosi jinawi. Terima kasih.